aphan ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Neli ahokpet alam abangke NGO wa kopisi keklem nangji, kosonsi keklemsi kemeji ma, pu abang nangthan thek ave tahai, chini ave, labang knowledge kedo ave kali. Seta neli sidha sidhi alam lo, just itum non koson keklemsi jirpo NGO puchot kalilo, itum chingrum rappet pen NGO donon ave non, chingrum rappet pen itum non ove kimi atum klem te akemeji pu neli ahin pen kamatha dam alam isi hini bidi sore cheser ingtung. Nelitum dak kadokave ta kethe kere saide si neli thekdam longlo. Lapen ke ongdung bidi sore kedo atum saide lo, ongdung kaprek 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 akam klem pen ansose ove kimi atum aphan sitame kepesenji aphansi akam keklem chepaningding, lapen kaprek kaprek along keklem kacherapdun akehai atum saide lo pusi neli ning thelo. Nanglitumsi ansose neli ahin pen, neli pen anparta nanglitumsi theklang. Puvoiphit seta asap sovet neli kelong a-knowledge seta nanglitum along neli cheser kangtung. Lasi lahaihui kadokave alam neli ningje damde aphrang aphrangsi neli kedamtang keklem la asap sop sap sap jirpo NGO ahin pen cherap lok pen neli ahin pen kecherap kachetodun. Kosonsi nanglitum ningjelo ko neli ta asap sovet seta cherapdunlo, lasonsi nening chematha pensi ning chethedamlo, kadokave aphan pensi pini labangso aputhak neli thetheni aphrangsi ningjepo. Si kedamtang ahok lo, jirpo NGO aphan ke neli kedamtang ko-an ningkan ko-an pen ta ladak ta batai, isi ne batai ni program nangchetong longlo, lason thangsi kaprek kaprek annual meet ahut, kaprek kaprek Volongkom Aji along ta kaprek kaprek program do ta neli jirpo NGO along pen cherap chetodun longbomlo pusi neli ta ning dolo. Si laso matha dam pensi jirpo NGO along president secretary pen chenglok keklem rappet ajirpo, kechelang rappet ajirpo, jirpi atum an kadokave aphanta neli kecheng pen amatsi neli ning chethe do jirpo NGO. Keklem kedam along amatsi neli ho alangli Senar Sangho atum president kedo pen ta neli cherap chetodun. Si halaso ahut pen ta Keropar along te, pini la kang.